Hai murid-murid, bertemu kita sekali lagi dalam pelajaran pendidikan moral tahun 5. Kita akan meneruskan pembelajaran kita di dalam unit 9 bertajuk keberanian, dan ini adalah bahagian yang kedua. Standar kandungan pelajaran ini sama seperti yang lalu. Begitu juga dengan standar pembelajaran dengan penambahan mengamalkan sikap berani dalam hidup bermasyarakat. Mari kita lihat nota di dalam buku teks. Hadapi cabaran, kekalkan kebenaran. Mari kita pahami situasi dan lengkapkan infografik. Setiap hujung minggu, Ming Kit dan kawan-kawannya menjalani latihan badminton di kompleks rekreasi Pangsapuri, Pasir Emas. Dalam gambar yang pertama, kita melihat keadaan tandas awam di kompleks rekreasi itu yang sangat kotor. Dalam gambar yang kedua pula, kita melihat makanan yang dijual di kafeteria yang berminyak serta kuantiti makanan yang sangat sedikit. Sekarang mari kita lihat bagaimanakah cara bersikap berani bagi mengatasi masalah di dalam situasi di atas. Antara caranya adalah dengan mengadu mengenai keadaan tandas kotor kepada pihak pengurusan kompleks rekreasi tersebut. Mungkin juga boleh mengadu mengenai kualiti makanan yang disediakan di kafeteria kepada pihak yang mengurus kafeteria tersebut. Cabaran yang dihadapi oleh Mingkit apabila bersikap berani di dalam masalah di atas, pihak pengurusan tidak akan bertindak untuk menyelesaikan masalah yang dilaporkan oleh Mingkit, dan pengendali makanan pula akan memarahi Mingkit. Sekarang mari kita buat activity di muka surat 51, 53, dan 54 di dalam buku kerja kita. Muka surat 51, berdasarkan gambar raja, jawab soalan-soalan di bawah. Dalam gambar yang pertama, kita melihat kejadian meragut. Soalan pertama, nyatakan 3 kepentingan amalan berani dalam hidup bermasyarakat. Jawaban yang pertama telah diberikan. Menjaga hubungan baik sesama masyarakat. Yang kedua, melahirkan masyarakat yang prihatin dan mengambil berat satu sama lain. Dan yang terakhir, kehidupan bermasyarakat lebih harmoni dan sejahtera. Dalam gambar yang kedua, kita melihat pencuri sedang coba untuk memasuki rumah jiran. Soalannya, ramalkan kesan jika tidak bersikap berani dalam hidup bermasyarakat. Jawaban yang pertama yang telah disediakan, gejala sosial semakin berleluasa. Jawaban yang kedua, kehidupan bermasyarakat menjadi kucar-kacir. Yang ketiga, lebih mementingkan diri sendiri berbanding masyarakat. Muka surat 53, bulatkan jawaban yang betul. Soalan yang pertama, kamu ternampak seorang lelaki membuang sampah ke tepi longkang. Apakah tindakan yang betul? Menegur supaya membuang sampah ke dalam tong sampah. Soalan yang kedua, Puan Hani ternampak seorang lelaki coba memecahkan tingkap sebuah kereta. Apakah tindakan yang harus dilakukan? Menghubungi pihak polis. Soalan yang ketiga, kamu ternampak beberapa orang anggota masyarakat sedang melepak. Apakah tindakan yang harus dilakukan? Menegur dan menasihati mereka. Soalan keempat, Nisa diejek oleh 2 orang anak anggota masyarakat. Apakah tindakan yang harus dilakukan? Menasihati anak anggota masyarakat yang mengejek Nisa. Muka surat 54, tandakan pada ruang kosong bagi pernyataan yang berikut. Murid perlu memberi jawaban yang jujur berdasarkan pilihan yang diberikan. Pilihan jawaban: 1. Tidak pernah, 2. Kadang-kadang, 3. Selalu. Ini adalah jawaban Cikgu sendiri. Yang pertama, saya menegur dan menasihati anggota masyarakat yang meletakkan kereta di kawasan letak kereta kurang upaya
Oke yuk. Kadang-kadang saya akan menegur dan menasihati anggota masyarakat yang meletakkan kereta di kawasan letak kereta kurang upaya. Yang kedua, saya akan selalu memberitahu kepada ibu bapak jika anak-anak mereka tidak menghiraukan teguran. Yang ketiga, saya meminta semua anggota masyarakat yang saling bermaafan dan tidak bersikap prejudis antara satu dengan yang lain. Bagi Ciku, kadang-kadang. Yang keempat, saya menasihati semua anggota masyarakat agar sentiasa berhati-hati memandangkan kejadian pecah rumah kerap terjadi. Ini juga kadang-kadang. Yang kelima, saya mencadangkan supaya acara sukaneka ditangguhkan karena ramai peserta tidak dapat hadir karena terlibat dengan kelas tambahan. Ini juga kadang-kadang. Yang keenam, saya menegur seorang wanita yang memakai barang kemas yang banyak karena risau akan keselamatan dirinya. Ini juga kadang-kadang. Yang ketujuh, saya menyatakan pendapat saya apabila menyertai mesyuarat bersama anggota masyarakat. Ini juga kadang-kadang. Yang terakhir, saya akan melaporkan kepada pihak berkuasa jika ternampak salah laku dalam kalangan anggota masyarakat. Yang ini selalu. Sekarang jumlahkan marka kamu dan lihat di mana skor keberanian kamu. Sekian saja pelajaran untuk hari ini, sehingga kita bertemu lagi di dalam pelajaran yang akan datang.